est noctis, haud caelestis umbra emergimus. Humana, sed quam claudit in caligine mens. Musca sum, quae per tui cerebri volat conclave. Iterque, ut ebulem, nullum patet, et cum patet, conligur vitro tui oculo. Quatit quatitque tum corpusculum crudele claustrum bombus inde aures ferit. Si quaeris, unde capite recipiar tuo, nox tertia est haec. Non serata mentibus vestris nec alto decidens caelo in somno. Non editorum spiritus puerum volant per has tenebrans, exitumque excirere magno student labore. Vestigant patres matresque, in hominum quos amoribus petunt. Parumque sanis, si quibus surgit viri sanguine mulieribusque. Sub regum statum. In mente matris extruunt nidum suum seseque trudunt fedibus mortalia. Lucem videndi spem per antiquam citiunt. Nunc advolavi, fratre coniunctus meo, haud sponte nostra, sed vocante te, ferremus ut opem sibi suisque amoribus, partumque pactam cum viro servamus, nec praemium pependum, ut convenerat, auxilia prima cum dedissemus sibi, nec hunc secundum. Graeciam petentibus negantibusque pacta suppeditavimus, et huc Iolco transfugas adiuvimus, nihil datum, quod pepicerat nobis dare. Sed parva, parva est anima nostra, luce egens, egensque corpus patitur et patitur. Diu fames et omnes fertque, fertque iniurias. Circum fenestram volvimur, revolvimur. Tempusque habemus. Deest tibi? Non deest mihi. Nobis parum perdas, marite, colloqui. Dabo. Minuta 5 sola, dum vaco. Vix post minuta 5 sola dixero. Minuta 5 sola, non satis fore. Concussa sistis, concutis cantu freta. Medea, si stant, nil brevi cantu potes. Incerta, verbis certa fit sapientibus. Natura sagis atque mens mortalibus. Ab altera nihil alteram qui didicit differre, saga fiet. Hoc ut dem tibi, sunt spatia verbis certa, certa tempora. Consilia contra nostra loquere. Ne mihi Creusa nubat, et corona, quam sumus labore adepti, capite dematur meo. Corona, solas quod loquor. Tibi cetera cernenda res. Cernenda si sum, res tibi. Per alta, nobis aequor est mortalium primis, rata est derecta. Victa bella sunt. Quid victa? Sum pugnata, sum sudata, sum peracta nobis, quae peragere est par virum. Datur corona, uxorque subditur mihi. Qui me coivit hanc per asperam viam, viros dat uxor semper, huic procumbere parata. Nam parata semper huic erit procumbere uxor. Si vir acta nostra agit et respicit virum vir, haec Silvii data est. Considera, Medea, te puellulam. Dum nemora cantu submoves puellula, dum capita montis contremunt verbis tuis, tantamque rem quis mihi putet procumbere? Stulte, rogavi, potius hoc respondeas. Tantae rei quis me neget procumbere? Si tanta sum res, vota sunt tantae rei, in te, Iason, inque Iason unicum. Satis erit. Ense te ferire si velim, ut aura parva veniat Achillis tuis. Neque ensis hic te fragmine ensis hic erint. Satis erit, ense, quod ferire me voles. Neque ensis hic me fragmine ensis hic erint. Si lis sit inter nos, uter lances lavet, uteri suppellex liberanda pulvere. Mentem meam tu mente pervertes tua, ultroque faciam. Nec iubendus ille erit parere, quem iubere velle potueris. Est de futuris, deque amore quaestio, felicitate, prole, matrimonio, non de culina, neve purganda domo dissensio, nec vertitur nostra tua mens, libera estque statque tua sententia. Stat, artibusque scilicet parce est tuis, vincique posse me mihi pateat cupis a te, vel armis pessimis mortali. Insultat arma nobilis viri mei impune nemo. Caelitus Diespiter immane fulgur mittet et stragem dabit. Unam diurni lineam lumen fluit, fugit a tenebris undique superantibus. Et quia tenebras non potest, terras quatit, quatitque solus, atque magna vis patet, patetque tristis, atque, quod tonitru fremit, est forsan eius lacrima solitudinis. Sed si meus vir ense vulnerat suo, immensis ictum tota vis urbis coit. Quique egrit metalla monte, vulnerat. Quique metallis cudit arma, vulnerat. Mater nurusque in urbe clausa, vulnerat. Haec sunt, Iason, nemora, quae tu vir moves. Haec maria quassas. Hi tibi montes tremunt. Sagamque mundi maximam, fortissimam amor adurit. Forma corporis tui, non prae Venere solaque pulchritudine, sed universi quia metrum corpus tuum, quod contigit, iustitia grandis incolit. Iustitia grandis in labore stat tuo. Quid cras ero? Medea, Medeae virum vocabit urbs. Quis hoc in ore? Quis feret? Quis hic tibi ista dicit? Aut cui nunc loquor? Meus ne Iason loquitur? An Corinthii? Tua illa sunt, Medea, quae laudaveras. Sic hostis ictus ense qui nostro cadit, fossore, fabro, matribus, nuribus cadit nostris, nec uni debet illa vulnera. Considerandum est ubi mihi consuluerint. Quid reputet ille qui meas tondet comas? Quid reputet ille qui meas vaccas alit? Quid reputet huius mater aut huius nurum? Amas, quod una est nostra vis, me diligis ob hoc. Habes, repellis. Illa non licet sine habere per homines qui tam placent. Amas, amas tu. pretia amoris abnegas. Depesset illis. Melius ut vivas eis, utique nullus causa sit iudex metus. Multi verentur laude core exsurgere clam iudicari. Iudicere tu sinas coram, sinasque tecta laus detur tibi. Dedere quae potuere, quis merentibus amare coepi. Nunc amo, satis est datum. Et tu dedisti quae dares his, par erat. Aurum tulisti in Graeciam, satis est datum. Horum fuisti sat diu, nunc es meus. Gaudeque, quod sum fortior fortissimo, et quod vir es, et heros es, atque adultus es, sed delicatus ante me stas, quem lego, ut flosculos quos consero capiti meo. Gaude, corollae, tu meae flos unice. Quis cui venustas est, potestatem cupit. Vis mem esse florem, flosque res est, non homo. Talesque res sunt, non volunt, sed accidunt. Fiuntque ubique facile sit fieri sibi. Atete longe, prodolor, facile est mihi. Quid si dilecte sint mihi nati tui? Nullos habemus. Ast habemus. Haud pote. Amore nato, mulier inter et virum feruntur animae copulam super novam, manent sedentes, limenat vitae ferrum. Pauci meant hac, quamlibet multi meent. Hos ipsa vidi, de quibus dico tibi, amore crescunt, filiis veris pares, magisque veris, pace facta inter patres, gaudent magis veris, et metuunt magis veris parentis cum parente litibus. Tu vana, quae delira, deliraeve par, tam saepe dicis, haec roga, cur deseram. Di luculo si lucentem urbem super tuam, te somno retinentem per nundinas eam, per nundinas spectabor mensis in omnibus, nec ipsa rugitabor tibi quid sitem rogos. Cum mercibus ipsa resto, amataeque et via, amatorum nihil esto, negotium tuum. O attigisse murum, transisse per viam, quem te putent acturum, transisse qua credam. Haec hoc habebet murus, amataeque et via, amate si securus non referet tua. Ita sed remota civitas, sed unum mihi cede, ut civis facile eas, namque in locum disiunctum migrare non libet, quem sit perquiro cunctum, nusquam te continet. Vitaeque tuae pusilla sim, quantacumque res, et quanta res sit illa, hoc ipse destines. Seu sit quid ut sit necesse, sed ne quid te simul permittas nihil esse, sed nihil non te procul. Sic meque animique totus habebit angulus, curisque si solutus molesta non sumus. Sii forte, non molesta per contagio. Quando rependes, mamma, filios tuos, aut cui placebit tibi rependendi modus? Amore tristi derelicta pignora, vanumque vanaque ipsa promissum dedi. Hic esse vobis nec pater nec vir mihi iam vult misellae. Sic quidem disiungitur, unde incolendos fratribus fetus dabo? Opus est amante. Faciles! Et sit tua in mente, noster hospes atque una patria. Tribusquenis, quae iam duobus est domus, ducas sequetur. In diem promiseras et perrenatos inferendus est pater, eritque felix, si esse felicem iubes. Felicitate de mea dicis nihil? Dominatione in alterius est tibi. Vobis et ipsa dominor a natis meis. Proles parentis ventre dum reconditur, animonia se sustinet vicaria. Cupitque ali se manibus aliquando suis. Invenimus te, optata quae nobis dares. Quid si carens amore quae facias facis, quo non carentes multa, multa fecimus? Numquam carens amore, filii mei, numquam volebam vos mihi primo die amore nato, nec vocavi ut vos mihi essetis auxilio, sed auxilium peto. Quia vos vocavi? Quia volebo ut pars meae vitae foretis et viri. Nam per meas artes valebam facere quod petiveram. Solasque displicebat, una vis sumus. Iasonis si mente non coercitat, lucem videre quomodo, mater, dabis? Alio meae tenebra mentis occulit, alitque vos. Qua crescitis, nunc sit satis. Necem tenebra iam fugat, non iam fame. Manendi in urbe est omnibus pactis mihi. Mutare mentem quo viro persuadeam. Quantale astio! Fac ut... Tace, tace! O mamma tua! Tacete! Praemium feras, quod evocasti pollitrem. Sine, precor, venit aliquis. Redimimus. Redimitis. Medea! Iam scis quae futura sint tibi. Relinque tandem, non tibi dandum virum, non tibi colenda rura, habes unum diem. Virum salute! Rege rus donavimus. Natos Iason ex mea terra petit. A me volens volente sata conceditur. Ergāque tē, sī est culpa facere quid malī, nōn quae data est, nōn quī dedit, sed cui datum, sed quī poposcit. Is tibi sōnsit, rogō. Politica est Creūsa rēs, et hic pater. Miserēre rērum nōn volunt, sed accidunt. Quid sī fures Creūsa det Martem sibi? Mē dea, rēx sum, sum senex, sum pater. Triens meī nepōte dōnātur, triens hīs nūptīs hērēde, familia triens. Sī nostra sors nīl tē movet, moveat tua. Est tibi venustās, tibi iuventa, tibi vigor. Dōnātā lībertāte prīma et altera est. Meliōre rēgnō tertium dōnāvimus. Sī fīlius nec fīlia fuisset mihi, meam Corinthum cum meō nātō darem. Et ut Corinthus sit satis, dubitāverim. Rēgēs futūrī, tē quot uxōrem volent? Praesentibus cupiēre quam multīs nullus. Rīde et volā. Nīl in locīs hīs tē tenet, nisi tē minōra. Supplicō. Nē supplicā. Hominēs precētur, sī quis ūnicōs habet. Es ipsa flamma, cūr virōs poscis focum? Es ipsa ventus, vēla cūr poscīs tibi? Obsequia tanta prō salūte meruimus. Haec Colcha Graecō dīcis, haec mulier virō, prīvāta rēgī. Rēx tibi praesēns loquor. Nōn arma mittō, quae iubēberis sequī. Obsequia dō, quod hīc loquāre par parī. Dē fīliīs nōn cūrat. Unde sunt satī vōbīs? Tamen quid sī Creōn concēperim? Licēbit hic manēre? Nōn turbābimus. Mātris futūrae vīta rēgibus sacra est. Et ūtilis fortasse, mē dea, audiās. Aluntur ūna, pāx meīs tuīsque erit. Ō, sit, sit illud, atque in incūnābulis pōnās eīsdem nōsque prōgeniem queruntur. Terribile vīsū nūllus exitus datur. Mē dea, cūr? Ō mamma, cūr? Per tē vidē, nam sub noverca semper est īnfāns miser, quem fīliīs vel rēcta postābit suīs, sīc praeferentur semper illīus satī meīs. Melius habēbit ac prīvī patris īsint. Et ipsī praeferēmus illīus satōs mihi frātrīque pretiōsissimōs. Terribile dictū! Mamma, cūr? Mē dea, cūr? Nec terra dēdit, quae mihi sēdem dabit. Sōlīsque ineptī, sōlīs et prō nepōtibus. Sed audiās nunc. Suāserim colōnia tibīque isque dētur, atque exercitus praeesse partī fīliīs nostrī tuīs contingat, hostiumque bellātōribus armīs adēmptīs glōriam pariant sibi. Nam saepe dedimus advenīs Graecī locum. Hīs sat de bella, quantum ad aps adducitur. Di melius. Medea, cur? O mamma, cur? Mutare sedem. Me meam fatum iubet. Iasonis si a me remotus est amor. Medea, nunc monere te necesserit. Tu ne viam, quam non malam dedimus tibi, qua tu resolvas hunc malum rerum statum, et pace dulci vita sit nostra et tua connexa, rumpas. Atque quod facillime, difficile ut esset, viseras pervincere, hoc fiat impossibile. Cum damno tuo tuoque tantum nunc abire debeo. Veniamque rebus da, nisi hominibus. Precor! Matris est hoc, quidem quam dulce aderet, quam tenuat corpus scutum. Hoc est ne nasci, frater, a parentibus unxisse fila, qui suam formam darit, ut sartor ipse Veniste iunior sua. Venitque pullus, Daphnis et Clires cum. Talmenta iussi, quae Creusam addari. Caerina. Quae Sicilia fer colonia, nigriora corvis. Quaeque mella? In media. Promulsis est quae? Liber est agro. Ei locutus est Creon? Nuperrime. Dicitne quid? Recusat? Accipit. Tacet. Bene est hoc. Bene est hoc? Non bene est hoc. Non bene est. Fragilem feri. Si nihil aget, iterum feri. Feri potentem. Nihil aget, quaeras fugam. Fortis Timenda est in malis serenitas. De qua potenti, quave forti. Audi, puer. Quae nec potesse recipere in patris domo. Tu scis, Iason. Atque Graeciae feret pedexulis, per Africae fines. Puer, audi. Dolendum est mihi quod egimus, socer. Tamen necesse, nil ferebat hic amor. Misereris illi non times? Nam laesimus. Nemo est, Iason, qui audiat. Tu scis quidem, Medea vicit, quas tibi victorias tribuimus omnes. Has habet pro me Venus, et fecit ut diligerer. Illa auctrix meae est sola palmae, nilque vindico mihi, neque immerentem repperit divae favor, nisi caelitus leguntur alea viri. Comperta signo scenseo mulier tua, signoque certo, destituta vi sua et Venere ab ipsa, nam dedit quae par daret. Inutilis iam nunc viro et divae viri. Si vera sunt quaerere, nunc poterit nihil. Annon. Taces. Non. Deque femina parum sciens putas te scire posse de dea. Si destituta non potentia sua est, non est amore, nil nocebit usque amans. Non ipsa forsan. Rara forma est unica in homine tanto. Saepe amator hoc putat. Amor adorto se adeo quodam legi. Et non videt, ne sit quid alterum legens. Et non legens se, sed quae amat. Nec a deis solis homo deligitur. Aleam cithara. Fortuna, Iason, non Venus te elegerit, minusque amet te saga quam pecuniam, ut huic procul donetur in provinciam, qua tuta regnet tutioribus meis. En pretia, quae persolvo pro nepotibus. Sed nunc eamus. Nam Creusa vult loqui de nescio quae. Marite, te para, permitte duri ora durioribus. Quid est, mamma? Gloria est enim viris pro rebus esse, et facere quod alii volunt homines. Et ipse passus esse ut tendet. Quod ipse vult da, fiat illa res tua. Confunde mentem, suasimos pridem tibi, et fac velit quod vis. Voluntatem suam proiecit ipse, proque iacta illam legum. Non sic, amo. Non sic meo cupio verum. Auxilia, mater! Tempus est rependere. Medea. Magna est data mihi felicitas. Et exitus, si te tua epigeat fugae. Quis exitus mihi? Sis memor sententiae. Natos tuos, qua cum nepotibus meis in pace posse crescere obtuli tibi. Teneo. recuso. Ne recusaris, precor. Pacem volo, Medea, filiis meis. Creon, abimus. Quodque me dixi fore matrem, sciendum est tibi? Sciendum est tibi meas Creusa praegnans. Exitus verus datur. Gentem meam migrate, te rursus precor. Fiat, migremus. Et tu augeas domum. Si, augeamus, frater, et nostram domum. Pyrrhoque in uno regna polleam duo, Graecisque barbarisque. Quis Corinthis Acastus Aetesve copias aget, si vis tua prope vim meam bellabitur? Nunc deserenda haec terra revera est mihi. Ultro advocarum muliere affectum parat. Si fili etes, quis vetabit ex meis qui nubat uni? Si Creusa filiam et filium pepereris ipsa, quis vetet, qui inducat illam? Siste, precor, istam fugam. Securitati, quae tuis eram minae, erant remotae me tua pulsa domo. Moliris alia, ut augeas regnum tuum. Rex sum. Sed sum senex. Meum non iam meum. Regnum nepotum post sataeque mox viri. Regnumque iunctum, si voluntatem meam secuta perges, quam tibi monstro via. Medea, quamvis scaelitus clueas potens, nihil cithara arma fit, cithara pecuniam. Pecuniam dat, datque milites Creon. Iuncta timet quae regna Medea Creon? Quis non thronus vacabit aut Iasonis uxore natis ultima aut non ultima? Movebis arma Colchidi, receptaque pacerna regna conseres Corinthis. Sub rege Cuno vendet Euxinum mare, quas Persicas, quas Indicas merces vehet Cenchreae nobis et Lechaeus Hesperum. Medea vendet olea Graece mentibus, et purpuram Medea Poenorum dabit. Chalybum metalla visne? Medeam roga. Ego quamdiu manere, donec imperet Achaiae Corinthus. Atque tu, sata, nam te adopto, quis vetabit hoc mihi? Tu quamdiu manebis, ut totus tibi occiduus orbis subeat et contrarius. Nunc loquimur arma? Nomen est Iasonis ubi? Tacetor, gloria herois mei! Si bella sunt gerenda, non haerebimus, latus alterius, alterius adlatus. Urbem regat securus et curet satam eiusque natos, tuique enim detur suum. Sic ipsa vult Creusa, quae metuit virum. Sic uxor illa, nempe consortem aestimat. Sic aestimabit hic quoque generum socer. Est data mihi sata femina atque hereditas. Mas est Iason. Ite nunc et Querimini solo coluterum pretia habetis in viris. Sexismus hic est nullus. Et mas est nihil nisi saepe semen. Pulchritudo est Qui spectat hanc, num Furnus est nimium placens, āmittit ille, Messāpus, panem suum. Quid sī illa Colchīs, quam cupis, subācterit? Quid sī Corinthum cum meīs redīverō? Quid sī virum, quem prō lūtō iūnctī pater et nāta Bētīs, in meōs recēperō? Uterque nostrā vī Corinthium īnsolum terrāque vōs vestrōque dēpellam marī. Cum prōle nostrā crēverit prōlēs tua, quō pacta pactō cum fide tūtābimur. Eamque amābō, crēde, quasi rēs sit mea. Cave, Creōn. Nam quī potentiam meam nūper timēbās, ūtilem nunc vīs tibi estque saevisque nescius, quid hanc alat. Tūtēla nōbīs virtūs manibus meīs datus sat aequē, et illa oboediet patriī. Potēns, potēns tū. Nempe crocodīlīs quoque sunt ōra longa, nec queunt in alterā vorāre rīpā. Sūme nunc tempus tuum. Quō statue, an nōbīs socia sīs, an sīs minus. Inultus ille māchinīs sēsē dedit. Quam pulchra erat mea Spīca, quam solō suō modō virēbat, flāva, sed propriō modō, quam differēns ā cēterīs Spīcīs erat, utcumque Spīca. Tamen ad hanc venit molam, solent ut omnēs, tamen erit farīna mox, multīsque mixtam undiquam crībrō petam, nec invenīre potem, vel sī invēnerō. Ignōscam grānum dulce, dulce granulum, ignōscam. Nōn dēfēnsus est cantū meō, quī mōta sistit, stantia freta quī movet. Quī tē sciunt vīcisse mōnstrum immānia, tē dēbilem, tē nūllīus dūcunt reī, quia tē iuvābam, nesciunt cūr iūverim. Suīs quasi uxor alia virum legat. Ego sōla, quae tē supplicem, tē parvulum vīdī atque inultum, sōla vim nōscō tuam. Vōcem quid hōrum, quam meam amāvī sequī? Quid dulce habet mola, quō carēbat haec manus? Nunc tē ēvolvit alter ex manibus meīs, ad alter haeret marginī vorāginis. Aut ūna server, aut perīvimus duo. Aut involūtum faucibus grānum feram, salvāre ut ambōs līberā possim manū. habet. Nam bella vobis sunt gerenda. Nos alunt. Sed rara. Saepe pax erit frodentibus et foedera et mercata. Mercari placet, placetque prodere. Non ut est moris viris, nam vos malo estis. Fateor, et nihil hoc nego. Sed alterum, nam quod malum receperit vos in Creusae corpore est adulteus, perplexius, bonisque permixtum malum, commercio, auro, legibus, politica. Servare vestrum nunc volo tenerum malum, nulli nocens, nisi si quis id permiserit, fortasse tantum per iocum. Mater, sinas, sinas abire, nos amas, quos nemo amat. Satis tetisti. Nunc iter patuit novum, sinas adulti sinus, est, mater, bona. Manete mecum, vos mihi saltem precor. Fac quod genetrix filiis facit probam, neocumque, sed nolente se. Fiat sibi, ut deseratur filiis iam cordibus. Iam nolui servare nolentem virum, ut suaseratis. Vos tamen patiemini eam salutem, quam patrem vultis pati. Nostri miseria atque dimittas, precor. Dilecti Iason, dulcis heruis caput, servare quae nequivit hanc animam tuam, hos parvulos quid, qui tibi ne sunt quidem noti? Venite, servite in vestem meam, modicelli semicava, semivasevi. Quae mente, matre, segnet incantatio? Zani semicanida semo, zirpaso, sadi. Sunt facta fila membra, facta est mens color. Proculite mente matris, ite daemon Messape mu, tenebris abito morti, masce vol nascerete nu. Habeas in ore risus, sine corpore vavato, sine voce abi rogatum, lusus sine puero. Pecero, pece panuti, pateo sa barba paeni, peronte penebent caesi, tuae tof detochunae. Requies malo perenni, neque quia malus dator. Ane quaene coc, ane carco, ane carco vardariot. Eloai amu Eloenu, Eloai amu Sabaoth. Sed uti malum sit illud, sit dei quoque genitor. Modiceli semicava, semivasevi canidan. Modiceli semicava, zanicelli gonevi dan. Genetrix et ipsa vobis requiem bene tueor. Quid ista sibi vult vulpis? Et quid hoc facis? Dum vestem pulvis, dum unam quamque pars vestis tenet, exire vobis non datur, tenemini. Ubi Corintho proculero, purgabitur, geramque rursus, qua meabitis stolam, in me reversi, dum patri inveniam novum, vobisque sitis liberi et parentibus. Haec mitra vobis sponserit me antibus. Sed si quis alter induet vestem meam, hoc non remoto pulvere avertant dei, ardescet ipse, quousque induet, ubi imposuerit, hanc suae mitram comae. Nunc quare quondam capsa sumenda est mihi, ne forte tangat aliquis hanc leto suo. Quis membra, frater, nostra liberat nova? Et si imus, imus, imus hanc per fibulam. Laudo Creusae pacis hoc pignum statum, ne dea, nuper, copula visa modo donum ferente. Quo ferente? Parvuli duo ferebant veste coniuncta mitram, et induebant, laudo et hoc, veste est paris formae ac coloris ac tuum munusculum. Pulchrosque et ipsos servulos elegeras, nigris ocellis, pupulis sic ampliis, ut alba pars lateret et non viderit. Thalamum Creusae iam petas, serva tuam. Quid dicis? Et cur? Cur? Neve iam roga! Molita certe est aliquod hoc monstrum novum, cuiusque sero paenitet, vitabitur nulloque pacto, qui incito trabe pendeas. Duplex sepulchrum iam struis, nisi eris. Filia! Creusa! Filia! Creusa, uxor! Uxor mea, ei mihi! Ei mihi! Hinc susseram, imbuta vestis, malefico medicavi. Quam te rogaram, hi tuo servi tui donum ne vellet, necne ter se velle ait. Sumptaque veste cum mitra pariter sua repsere pueri vestis intus in sinus, ipsique facti fila per textum stolae petiere mitram. Vestis in flammas abit, indutaque induesque par fiunt cinis. Cinerem Creon flens filiae sparsum legit, et quis venenis filia periit, perit. Constabat esse Colchicum maleficium, proconscioque me domus habuit tuo. Venire vulgus. Circumire familia, miles vocari, plebis ego circumdari ira, catenis carceri vinctus trahi. Iam praebiturum colla carnifici rapit quadriga flammans, quam tuae moderant manus. Tantaque luce, tanta tenebra nunc venit. Mea anima visa est bestiae similis mihi, uni ex eis quas humidis aestatibus noctu fenestrae duangulum pendent tuae et curiositate et horrore aspicis ad angulum. Sed ipse nunc adaereo animans, iterque ut evole, nullum patet. Tuam fenestram vellicat bombus meus. Quid hoc mihi, Medea, fecisti novum? Avecta longa est vita, quam speraveras. Tu factus es particula nunc vitae meae, qui tum fuisti pars, amate, maxima, sed tota nostra, quantacumque pars eris, et quod tui non est meum, nunc est nihil. Vultur vorasti quod mei remanserat! Ubi est cadaver? Vulturem si amoveris, peiora venient. Fortioribus rotis avi quadriga te virum servavimus. Te libero, memoria parva amantium, non claustra periens, nulla clavis hoc potest minutius, sed corpus hoc faciens tum aevo peracto, donec oculorum vitrum iam non si distut, quo tum corpus vibras exire cupiens, sed novum caelum tuum quo contineri musca se non sentiat, non alter exorcismus hominibus datur. Unum superius, unum inferius dat in nece stella radium. Amore suus versus dare nimis expludens ruit, orbis rede fluit, sui per ipsa fulminis iumenta aut egent, tua fragmine ipsa legent.